Aujourd'hui, je fais quelque chose d'un peu inhabituel sur cette chaîne. Pas de musique russe, pas de musique israélienne, pas de musique internationale, de la chanson française, celle qui a bercé mon enfance, pas parce que mes parents la mettaient sur la platine, mais parce que cette chanson et cet artiste ont une place très particulière pour moi. Donc, dans les années 80, mon père a été ébéniste. Il a travaillé pour Hugo Frey et en guise de remerciement, Hugo Frey lui a offert un harmonica et d'autres divers cadeaux. Cet harmonica, je l'ai eu enfant et cette chanson, je ne peux plus l'écouter sans penser à mon père. On écoute d'abord et après, je vous raconte tout. Allez, on est parti. À tout de suite. Et pour mes amis russes, parce qu'ils aiment les chanteurs français. Allez, on est parti. Il s'appelait Stewball. C'était un cheval blanc. Il était mon idole. Et moi j'avais 10 ans. Notre pauvre père, pour acheter ce pur sang, m'avait mis dans l'affaire jusqu'à son dernier franc. Il avait dans la tête d'en faire un grand champion pour liquider nos dettes et payer la maison. Il croyait à sa chance. Il engagea Stewball par un beau dimanche au Grand Prix de Saint-Paul. Je sais, dit mon père, que Stewball va gagner. Mais après la rivière, Stewball est tombé. Quand le vétérinaire d'un seul coup l'acheva, j'ai vu pleurer mon père pour la première fois. Il s'appelait Stewball. C'était un cheval blanc. Il était mon idole. Et moi j'avais 10 ans. Voilà, Stewball, Hugo Frey, 1966. Maintenant, l'histoire que je vous ai promise. Mon père était ébéniste, un vrai, pas quelqu'un qui bricole le week-end, hein, quelqu'un qui travaille le bois avec ses mains, qui connaît chaque essence, qui transforme la matière brute en quelque chose de beau et durable. Et dans les années 80, il eut l'occasion de travailler pour Hugo Frey. L'ébénisterie, c'est un métier qui vous amène chez les gens dans leur maison, leur intérieur, leur univers privé et l'univers privé de Hugo Frey
Mon père a pu y entrer, y travailler, y laisser sa marque en bois. Et à la fin du travail, Hugo Frey a remercié mon père avec des cadeaux, des objets, des souvenirs, et notamment un harmonica donné par l'ami de Bob Dylan, donné par l'homme qui a fait découvrir Dylan à la France entière, donné à mon père ébéniste en signe de gratitude. Bon, je suis pas sûr que ce soit celui de Bob Dylan, mais bon, il lui a donné un bel harmonica. Cet harmonica, je l'ai vu enfant, je l'ai eu, je ne savais pas encore très bien qui était Hugo Frey, mais je savais que cet objet venait de quelqu'un de spécial, que mon père le gardait avec soin. Et aujourd'hui, en vous regardant, je réalise que cette histoire, je ne l'avais jamais vraiment racontée à voix haute. Alors voilà, c'est fait. Et maintenant, l'histoire de cette chanson, parce qu'elle est fascinante quand même. Stewball est une chanson d'origine anglo-saxonne adaptée en français par Pierre Delanoë et Hugo Frey en 1966. Elle sort sur un 45 tours avec trois autres titres, dont Céline, qui cette même année va inspirer des millions de parents pour prénommer leur fille de ce même prénom, dont les parents de Céline Dion d'ailleurs. Mais l'origine de cette chanson, elle remonte au XVIIIe siècle. Elle a été créée pour célébrer la victoire d'un cheval blanc à tache alezane nommé Skewball sur une jument grise alors qu'une course hippique sur une course hippique à Kildare en Irlande en 1752. Les origines de Skewball étaient modestes. La jument grise, elle, appartenait à un riche propriétaire et la chanson célèbre symboliquement quelque chose d'universel, la victoire du pauvre sur le riche, du petit sur le grand. C'est une chanson politique déguisée en chanson de cheval et ça, c'est le meilleur genre de chanson politique qui existe. Et cette mélodie, elle a voyagé, hein, elle est devenue un chant de travail dans la communauté afro-américaine. Elle a résonné dans les pénitenciers du sud des États-Unis où Stewball est la plus répandue des chain gang songs selon les folkloristes que John et Alain Lomax. Les bluesman s'en sont emparés, Lew Bailey l'a chanté, Woody Guthrie aussi, Memphis Slim, Willie Dixon, puis Peter et Paul et Mary la reprennent. John Baez aussi, et c'est là qu'Hugo Frey, grand ami de Bob Dylan, voyageur invétéré aux États-Unis, la découvre. Et avec Pierre Delanoë, le plus grand parolier français de l'époque, il l'adapte en français. Et ils font quelque chose d'audacieux. Dans l'original anglais, Stewball gagne. C'est une chanson de victoire. Mais dans la version française, il change la fin. Stewball perd. Et cette décision change tout. Il s'appelait Stewball. C'était un cheval blanc. Il était mon idole. Et moi j'avais 10 ans. Un enfant de 10 ans qui croit en son cheval, qui a tout misé sur lui, pas de l'argent. Quelque chose de plus précieux, sa foi, ses illusions, sa vision du monde. Et Stewball perd. Et cet enfant de 10 ans, il perd quelque chose qui ne reviendra jamais. Pas un pari, une certitude. La certitude que les bons gagnent toujours, que les idoles ne tombent pas, que le monde est injuste. Pierre Le Danoë et Hugo Frey ont transformé une chanson de victoire en une chanson sur la désillusion de l'enfance. Et ils l'ont fait avec une légèreté, une douceur, une mélodie si belle qu'on ne réalise pas tout de suite à quel point c'est dévastateur. C'est ça, la grande chanson française. Elle vous fait mal en souriant. Et une deuxième chose, et que peu de gens savent, la musique de Happy Xmas Was Is Over de John Lennon et Yoko Ono, vous la connaissez. Vous l'entendez chaque Noël depuis des décennies. Elle est basée sur la mélodie de Stewball, un cheval irlandais du XVIIIe siècle, un chant de travail afro-américain, une adaptation française de 66 et un hymne de Noël de John Lennon. Toute la même mélodie. La musique, elle ne meurt pas, elle se réincarne. Et Hugo Frey, qui est-il vraiment?
Bah, il est né le 3 octobre 1929 à Neuilly-sur-Seine. Il rêvait de devenir sculpteur ou peintre avant de se faire remarquer par ses qualités d'interprète. Son premier succès en 1961 avec Santiano, au cours de plusieurs voyages aux États-Unis, il se lie d'amitié avec Bob Dylan, dont il va traduire et adapter les chansons en français. Il est le premier en France à faire connaître Dylan au grand public. Mais Hugo Frey ne se plaît pas dans le Sarstissem. Il est souvent sur les routes. Il se retire plusieurs fois de la scène pour privilégier l'élevage, la nature, la cause écologique. Il possède des chevaux. Un homme qui chante un cheval et qui élève des chevaux, la cohérence d'une vie, hein, dites-moi. Et vous? Et non, pardon, et vous? C'est pas ce que je voulais dire. Et en vous disant tout ça, je pense à mon père, à ses mains qui travaillaient le bois, à cet harmonica posé dans un tiroir quelque part, à Hugo Frey qui lui a dit merci avec des mots, pas avec des mots seulement, mais avec un bout de sa musique. Il y a quelque chose de très beau dans ce geste, un artiste qui remercie un artisan avec un instrument, deux hommes qui travaillent de leurs mains, l'un le bois, l'autre la voix, et qui se rejoignent un instant dans les années 80. Mon père ne m'a jamais appris à jouer de l'harmonica, mais il m'a appris une chose, que le travail bien fait mérite d'être reconnu, que la générosité existe même chez les gens célèbres et que parfois un petit objet peut porter une grande histoire. Stewball, je l'entendrai toujours différemment maintenant que je vous l'ai raconté. À vous maintenant, Hugo Frey, il fait partie de votre enfance. Il y a une chanson de lui qui vous a marqué? Racontez-moi en commentaire, pas avec un emoji, hein, avec des mots. Merci à mon père et merci à Hugo Frey. On se retrouve à très vite. Prenez soin de vous, prenez soin de votre famille, prenez soin de vos proches, prenez soin de tous ceux que vous pouvez aimer. Et on se retrouve sans faute. À très vite. Allez, je vous aime.